Sotsiaaldemokraatide eesmärk on sõbralik ja ühtehoidev Eesti. Eesti, kus eelistatakse koostööd vaenamisele ja märgatakse ka neid, kes on väiksemad, väetimad või teistsugused. Just sellistele väärtustele on rajatud Põhjamaad, kus on hea nii 8-sel kui ka 80-sel. Kui ka sina soovid sellist Eestit, siis vali oma kodukohas sotsiaaldemokraate. Koos Põhjamaa poole!